Кӑҫал Шупашкарти ҫуртсен балконӗсене тӗпрен улӑштарма тата вӗсен тулаш енне юсама хыснаран 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи куна ӗҫсем мӗнлерех пыраҫҫӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ юсав пыракан ҫуртсене пӑхса ҫаврӑнчӗ. Шупашкарти Ленин проспектӗнчи 39-мӗш ҫурта иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче тунӑ. Вера Ивановна кунта 20 ҫул каялла тӗпленнӗ. Унтанпа ҫуртра пысӑк юсав ӗҫӗсем иртмен. Урамран пӑхсан балконсем халь-халь ишӗлсе анассӑн туйӑнаҫҫӗ. Малтан тухма та хӑранӑ эп, тухман. Пӗр виҫ ҫул тухман балкон ҫине. Тухма та хӑраса. Халь укреплять шайккисенчен. Аялтан мӗнле тӑваҫ сӗреҫҫӗ, цементпа, растворпа лайӑх туса параҫҫӗ. И аялтан пӗрисен урай пулать ӗнтӗ, теприсен потолок пулать вӑл. Юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерсене куҫармалли программа ӗҫлет. Анчах ытти ҫуртсене те кивелсе пынӑ май ҫӗнетсе пымалла. Хӑрушсӑр хула программӑпа килӗшӳллӗн 2016 ҫулччен Шупашкарта ҫуртсен балконӗсене тата вӗсен тулаш енне юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Кӑҫал Ленин тата Гагарин урамӗсенчи ҫичӗ ҫуртӑн балконӗсене тӗпрен улӑштарӗҫ. Хыснаран уйӑрнӑ укҫа ҫителӗксӗр. Юсав ӗҫӗсене ҫуртра пурӑнакансем те хутшӑнаҫҫӗ. Хамӑр тунӑ пулсан, конечно, тата хаклӑ ларатчӗ. Ну, кун пек все-таки согласились все, собрание турӑмӑр. Пӗр-ик раз-и, виҫӗ раз-и пухӑнтӑмӑр эпир. Вот ҫавӑн пек ӑнлантарчӗҫ пире 25%, 25% тӳлемелле тесе ӑнлантарчӗҫ. Ӗлӗкхи пулнӑ общежитисенче электроснабжени системисене ремонт тӑватпӑр. Балконсем халь вот ак ҫак ҫуртсенчен те ишӗле пуҫлаҫ балконсем, вӗсене юсаса майлатпӑр. Унта ӗнтӗ балконӗсене кӑна мар, чӳречисене те лартса паратпӑр. Вот 14-мӗш ҫултан пуҫласа 16-мӗш ҫул таран кашни ҫул 267 балкон юсама палӑртнӑ. Ӑна валли бюджетран мӗн чухлӗ укҫа уйӑрнӑ? Бюджетран кашни ҫул 10 миллион укҫа яраҫ ҫав япала ҫине ӗнтӗ. И пӗрре тӑваттӑмӗш пайӗ ҫуртра пурӑнакансенчен тухать, вӗсем тӳлеҫҫӗ. Ҫуртсен тулаш енне илемлетес ӗҫ те пырать. Текстильщиксен урамӗнчи ҫиччӗмӗш ҫуртӑн тулаш енне 1950-мӗш ҫултанпа юсаман. Халӗ кунта шӑтӑк-путӑксене саплаҫҫӗ тата сӑрлаҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен Текстильщиксен тата Гайдар урамӗнче пилӗк ҫуртӑн тулаш енне капӑр сӑн кӗртмелле.